Ministru Xanana Gusmão akompaña husi Diretór Ezekutivu Empreza Esperansa Timoroan, ETO, Nilton Gusmão, hatuur fatuk dahuluk ba Parke Industriál foun ne'ebé lokaliza iha Zona Industriál Beadi, Aldeia Carlilo, Suku Aiteas, Postu Administrativu Manatuto, Munisípiu Manatuto. Parke Industriál refere integra unidade fábrika lima, maka fábrika produsaun kaixa, fábrika produsaun estrutura metálika, fábrika prosesamentu sardina enlatada, matadouru no indústria prosesamentu na'an, fábrika benefisiamentu de arroz ka foos. Diretór Ezekutivu ETO Nilton Gusmão hateten, objetivu husi investimentu ida-ne'e oinsá kria empregu no hamenus Timor-Leste nia dependénsia ba iha importasaun durante ne'e. Nia hateten, projetu refere iha faze dahuluk ho investimentu entre millaun 13 to'o 15. Durante faze konstrusaun, estimasaun hatudu katak sei kria entre 100 to'o 150 ba postu servisu no fó prioridade ba timoroan sira. Iha faze operasaun fábrika sira, parke industriál refere sei kria empregu entre ema 600 to'o 700 ba empregu direta, no ba empregu indireta ema liu 1500. Liuhusi ida-ne'e, ita mós harii esperansa no oportunidade foun ba dezenvolvimentu no bem-estar povu nian, no mós harii futuru ida ne'ebé iha oportunidade, dignidade no prosperidade ba povu Timor-Leste. Obrigadu barak ba imi hotu nia prezensa, apoiu no konfiansa. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Luis Fernandes, fó apresiasaun ba empreza ETO nia korajen hodi hakotu lia atu instala fábrika hirak ne'e iha Munisípiu Manatuto. Nia haktuir eventu ida-ne'e hatudu tebes kompromisu forte ida husi governu sentrál nian, hodi hasa'e nivel dezenvolvimentu iha Munisípiu Manatuto, liuliu hasa'e ekonomia povu nian, no fó pasu firme ida atu redús uitoan problema sosiál sira iha aspetu dezempregu joven sira-nian. Ami fiar katak instalasaun fábrika ida-ne'e, Munisípiu Manatuto hatudu daudaun ona kbiit ba hasoru podér lokál. Partisipante sira ne'ebé partisipa iha serimónia refere mai husi membru governu sira, prezidente autoridade munisípiu sira, setór privadu, no reprezentante Banku Mundiál iha Timor-Leste no seluk tan.